napun pa pu apisabian mi na pu na buung pamilya mi pu mag-attend pu keni bilang pung pasasalamat keng suporta, antabe at gabe yu pu kekami pamilya. Pero kalukluk ku pu, uling balu yu naman pu ing panandaman ku. Kasalukuyan pang manandaman keng pangawala ning kanakung prinsesa. Pero menalangin ku, sabi ku, "Lord, antabayanan mu ku, gabayan mu ku. Balu ku gamitan mu ing sitwasyun mi para testimony mi." Apin pu ing lagi ku sasabian nini kang May, "May, testimony mu mu yan. Gamitan na kang Lord, gamitan na katamu para isang bitla nung makananu ya kalugud kekatamu." Kalukluk ku pu keni, binasa mi, taya pu ing call celebration. Sabi na pu, mga tao at sa Pasko, ang pagkabuhay sa gitna ng ating mga tanong at pagdududa, sinabi ni Jesus. Mga tanong at pagdududa, mig-doubt ku pu. Pero pu, segut ng Lord, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Sa gitna ng pag-aalala, pagkabalisa, tiniyak sa atin ni Jesus, siya pa rin ang daan. Migaganaka, mababalisa ku, malililiku, aminan ku. Metung tamung Kristiyanu, pero palapagdintang, kunan me pa rin ni Lord. Bakit? Sagutan me, Ginu, ing kutang ku, bakit? Dakal pu manghinayang keng bie nang May, lalu na ikami. E mi inisip, migtiwala ku. Pero balu ku atin yang plano. Dakal pu kutang kekayu, kaya mipatikdo ku mu rin keni, para abalu yu pu anggang makapakananu ing meging sitwasyun nang May. Kasalukuyan na pung atsu karin si Titang, ila pung aduang gian magpa-check up la. E na ku pu inabala, o nanu pa man pu, pauli na nining lilingunan ke i tatang ku. Datang ya king Green City, magkera ya. Pero kukutnan na ku, "Ma, mabilis ka bang magregla?" Misan mu keng paruminggu, anak. Pero ilang adwa, bala ra, sakit mung buntuk na malagwang maulu. Malagwa't salita, kayari na pung tang. Kayari na pung ning birthday ku, "Ma, puntalan mu ku Calcutta." "Nak, e me ki-claim ing sakit." "Ma, atin, pantamisan na ing sakit." Nga manua na pu, e na sakit na ku antang, ay niyarapan ku ne na naman ing another sakit. Ginu ku, o Dios ku, ita mu pu ing asabi ku. Jean, ing wali mu, migtsatsaka ku. Kutnan mu ne mu. Mipagtsa la pung mikapatad. Aku na mu, Ma. Natural, magduda ku. Atin takut, atin kai. Menalangin ku pu. Makanta ya pa rin pu ing asabi ku. E ku pu biasang menalangin. Ginu ku, o Dios ku, ya mu pu ing asabi ku. Angga ketang e ra pu balu, makananu da sabian kanaku. Sagli mu, anak, sagli mu. Kuma ku pang sikanan keng Ginu. Mig-charge ku pu, seganan na ku pu ning paunakan, sini Claudio. Mipagaga ku kayu. Bakit pu ninanu yu? E ku pu balu, kasi ala ku pang balu. Inaus ke pu i Papa na, iya pung migsabi. Kayari na pu nita, penalangin na kami. Sinabi na pu, "Stage 2 ya yan, Dar, cancer ya mu pu." Penalangin na kami, na e ke magkulang, magsobra-sobra ke pu. Mag-start na ke pu keng treatment na, radiation, CT scan, radiation, chemotherapy, brachy ya pu ing tauli. I Lord pu mayap ya. Kasi pu, e ke pa pu mig-start mag-treatment, deng pung pera-pera la na la. Minuna ne pu i Lord ketang meging sitwasyun mi. Na mamasa kami pu, kakapit kami kaya, na ing gagawan mi pu, ing bawat lakad mi, apin pu ing kagalingan nang May. Migpresenta la pu reng pamilya nang Gian na mag-stay ke pu keng karela, ikami pung aduang May. Dinyan da ke pung masanting, malagung kwartu. Mig-stay ke pu karin uling malapit ya mu pung malapit ing Calcutta king San Isidro. At atin ke pung saken nanu man pung oras. Mig-start ke pu king radiation, once a week chemo, tauli ya pung dili ing brachy. Pero i Lord tutu ya pu, e migkulang. E gana-gana pung panulu na, gatas na, kuamat atin ya pung alaga, pero mig-provide ya pu. Prutas na, pamangan na pu, mig-provide ya pu. Siyempre pu, ketang pituknangan mi, ala kami pung pigaganakan a bayaran. Mayap la pung tau reng dapat at dapat nang salagpian mi. Liguran de pu, buung pusu at pekamalan de pu. Kayari na pu ning one session ya mu pu keng brachy na, mag-graduate ya pu, meg-attend ya. Ing bibitbitan ku pu, aduang bag, ing aliwa atyu pa keng saken. Kasi pu, kailangan na pu ita. Uling mika-fistula ya. Ita pu ing meging problema nang May, pero ayari ne pu ing treatment na, palapit ne pu ing brachy na, mayari ne pung last, mika-fistula ya pu. Dakal pu prosesung milyari kang May, na pibata na, na balu na pu, sikan ya, at magkayari ya. Mayari ngan pu ing e gana-gana, mayari pu ing treatment na, pa-CT scan mi ya pu ulit. Atin ya mu pung malating-malating bukul. Buri na pung sabian, ali ya pu mikakalat ing cancer na. Pero mika-sitwasyun pu, anya pung i-chemo de ulit, magbaba ne pu hemoglobin, makanyan mi ya pung pepasalin aduang bag a daya. September ya pu ita. Kayari na pu nita, me-chemo ne pu, okay na ngan pu. Anyang atyu ke pu San Isidro, medyu maina ya, mangalambut ya pu. Anya pung dala mi ya pu ulit ospital, wa pin na pu ing pekapagsubuk a dintang keng bie mi. Meging critical ya pu i May, 20 nya mu pu ing hemoglobin na. Sabi da pin pu keng ospital, ayagyuanan nya. Ing platelet na pila nya mu pu. As in, bagsak ya ngan pu keng kai ing test na pu. Kayari na pu nita, dakal pu milyari, ing deng doktor, okay no man ngan pu reng doktor, miras kaya, alos aulu re pu, me-emergency dialysis ya pu, at mika-bag ya pu keng gulut para pu kareng kidney nang adua. Nung ana pung Jean, ing tutu na pu nini, e ku ngan pu agyung tanggapan ngan, iyati na pu yang ngan, e gana-ganang kasabi da pu reng doktor. Yaku pu, balamu pu, makalipo ku muna, anting hangin, pakayantabi kareng keng May, at i Jean yang sasandalan mi. Mika-bag ya pu, mika-fistula ya pu. Ing pung daya ampong platelet na pekamasakit, uling pung sobra kadakal, e mi pu balu nukarin mikunan. Pero glory to God pu, mipagkalub. Megamit ya pu ing kapatad na i Wayne para mamie platelet, para maopera ya pu keng kidney na. Pag pu e la milandar detang kidney na, bagutan da la kanu. Pero glory to God pu, dineclare da pu na ali ne ma-dialysis. Kasi sabi ku pin pu, "Lord, makanyan ne pu sitwasyun ning anak mu. Munta ke pa pu keni para mag-dialysis ya." Pero i Lord pu, tutu ya pung e na ke likuan. Four times ya mu pung tinipa i May keng dialysis. Kaybat pu, ali ne pu, leko da ne pu itang keni na, angga pu ketang mimi ne pu talaga keng bag. Ampo pa pung uling pung mika-fistula ya, keni ne rin pu magdinat. Apin pu ing lilinisan nang Jean, yaku, tauli pu, mebiasa na ku rin. Dakal ya pu pigdalanan na i May na matapang, matatag ya kasi meragul ya pu keng kasalpantayanan. Metung ya pung mangbusang anak ya magkanta keni. Bibidyo na ku pu kanini. Kaya pu, matatag ya. Ing tauli pu, nung akit ya, meyayat ya. As in ribs nya mu, pero lalaban ya. E ku pu balu makananu keng buat, takut ku. Pero, ali ya pa rin pu. Kasi dakal ya pa pu pepasali kanakung pamangan. Kaya sabi na pin pung Jean, Makananu tang balung makoya? Ay ning pamangan na, karakal. Ing tauli na pung pamaglako mi, makiramdam ku pin pung podcast keng Ginu. Daramdaman ne pu, two times ya pung mig-play. "Ma, magpa-sounds ka." Migpa-sounds ku pu, masikan me. Kabukas pu, ing tutu na niyan talagang kabukas, ala ku pung tudtud. Kasi abangan ku pu itang ma, si ma pu, kaya ku pu keng tudtud. Sane ku pu, makadextrose ya, gangi kayu pu, bigla kung balikwas, mangatugtug ku pa pu, madalas adadamusak ke pa pu yati na. Kaya pu, paayus ne ing mala na, check ke pu ing dextrose na, mamiglobo ya ing colostomy ku. Dakal alam pu tudtud talaga. Mas, kaya pu, gangking pamamangan pu, madalas, e na ku pu makapangan kasi utus, panayan ku pu, abangan ku ing utus na. Itang katatalyan na pung May, mikiramdam ya pung worship. Mig-praise ya pu keng Ginu. Mig-praise ya pu kabukas. Kasi lagi kung re-remind na paksabian me ing Ginu. Dakal la reng mangadi, manalangin, prayer warrior mu, pero ika yung aduang misabing Lord. Magpakumbaba ka kaya, patawaran mu ngan detang e gana-ganang menandaman ka. Banta lumwalas ka pusu, anak. Balu ku pu mig-surrender ya kang Lord, itang kabukas a ita. Bigla pu, e pu bisang pa-hospital, e pu bisa keng Manila, ulit-ulit ku pu kaya, "Nak, magpagsapalan kata Manila ne," sabi ku. E pu bisa, "Nak, aku, pa-admit da ka ne," e pu bisa. Tauli pu, a-encourage neng atin, ano. Uling pung, e ne man pu itang, e na ke man pu emergency, emergency itang ganing aldo nga ita. Pero magkasa ya pu kanung mangisnawa, mebisa ne pu. Karas mi pu emergency, buri da pu ICU de. Ali ya pu pwede i May na ma-ICU kasi pu, pantunan ne pu i ma ku. E pu pwedeng magdili-dili i ma ku. Ngan i May. Angga pu ketang mag-7 na, akasabi da ne pu i Doc Gadi, kanta re pa pu tinreatment. Dinyan de pung antibiotic, in-X-ray de, sinabla. Ngeni pu ing katatalyan ning result na, pulmonya pu kanu. Minonitor de pu. Bisa ne pung minum gatas keta pa mung emergency. Sabi da, "Babo na mu," sabi da. Gagagad ya pung pesal ya pung pandesal kang papa na, gatas, gagagad ya pung gawa ke. Angga pu ketang mipanik ke babo. Kapanik mi pu babo, lalatlatan na ku pu keng gatas, kabang sasamasdan ding monitor na. Okay ya pu, payapa ya pung miras keng kwartu, inayus mi ya pa pu ing pagkera na, ba ya pu meko i papa na, minasahe ne pa. Tapos, ya pa pung uling pung mamalagwa kami, first time ku pung e mekapagdalang punda, e malambut la pu reng ulnan karin. Iya pa pu sinabi kanaku, "E, dilako me itang punda nga ita, lipat me keni, kaybat kabit me keni," kaku. Makanta pu ing gewa ming papa na. Kaba pung ijin, makisabi ya pu kareng nurse, angga pu ketang mako ne pu i papa na, luklukan ke pu. Luklukan ke pu, kaybat lalawen de pu rijin ing monitor na, "Okay ya, okay ya," sabi na. Buri na sabian pu, okay ing BP na, okay ing oxygen na. Okay pu ing pamagdatun mi pu keng kwartu mu, normal a kwartu. Angga pu keta liklukan ke i May, tatalnan ke gamat. Angga pu aganaka ku, "Ay, May," aku, "menalangin na ka?" Wa, tinangu ya pu. "Migpasalamat na ka keng Ginu?" Ini pung kutang a ini, lagi kung kukutang neng bengi namu, mga 12, kasi pu makanta ke pung oras, alus matudtud ya. Tsaka ku ne pu pag-pray, i-lay hands ku ne pu. Makanta mu pu ing kutang ku kaya, adwang beses. At saka ya pu, mig-wave kaku. At saka ne pu migbiak. Mebigla kami pu, kasi ala ku pung akulait. Anggang pung ing boyfriend na San Isidro, i Gian, e ne pu peyaus kitnan ke. Mangutang ku, mimisip ku, ot mig-wave ya mu la ing sinabi, samantalang tiru na ku pa nung makananung paralan keng punda para miulunan ya ing malambut kaya. Ala ing sinabi, ngeni pu, bubulay-bulayan ku, aisip ku. Siguru, winave na naku mu, ba yang e mabayat mako. Uling balu na, makananu kasakit ing panandaman mi. Angga pung datang no rigi ya na, natural mu pu ing reaksyon na, mapamurayat ya ini. Ala ya sinabi, ala yang message. Siguru pu, apin ita. Kaya, deta pung mangutang. Linaban ye i May. Pero nyang makipag-surrender ne keng Ginu. Wa mat butul, ala ne laman. Sabi kung kalansa ya ing tatalnan kung anak. Masakit, masakit. Nanung sabian at nanung gawan ku nung e ke pagkalub keng Ginu. Pero balang paninap, kasi pag mag-church ku, dapat matudtud yang dasan ku. Kasi ing ma, mitmu ya keng kwartu. Tutu man, atin ku pang asawa at tatlung anak. Pero apat la bilang ima. Sobra, e ku a-express nanu kasakit. Makanyan man pu, magpasalamat ku kareng tau, kareng kakaluguran na nung buri ku kanung kasabi, maus ku mu. Anggang ngeni, ing komunikasyun mi karigi yan, na bilang anak ku na rin, alikwa nang remembrance mi kaku, kambe da reng pamilya na, kambe da reng pinsan na. Mamaus la, at anggang ngeni, ing lugud da kang May, alang kapara. Balu ku naman pu ikayu, pantu na presensya nang May keni. Balu ku pu, ing anak kung modelu, malagu, atyu ne keng Ginu. Salamat pu kekayu ngan, Pastor. At kareng pung pastor, diakonesang akayabe nang May, dakal pung dakal a salamat. Ginu, keng kaurasan a ini, inyad king paintulut mu, na tikdo keni, para isambit la, nung makananu ka ginanap keng bie mi at keng bie nang May. Salamat keng alang anggang pabor deng taung sinaup, menantabe, na e mi balu, nukarin mi la kingwa reng milyun-milyun a pera. Balu mu, Ginu, ala kami, pero pin-provide mu ngan. Dakal a salamat kareng tinouch mu pusu para manantabe keng treatment, keng hospital bill, na pilang beses kaming balik-balik keng ospital. Tutu pin na ika sapat at tapat ka, Ginu. Ing imposible maging posible keka. Balu mu, Ginu, tinaun ku ne keka i May, pigkalub mi ne pu kekayu. Salamat, Ginu, at nawa ita mung pengari, tune, tuki tala reng anak tamu keng sambayanan ning Ginu, magkanta, nanu pa man pu, bang matalan, matatag la keng oras ning sitwasyun na malyari karela. Bang alang anak a malili at sumambut king kalaban. Tune i May, e ya sinuku, Ginu, keng laban na, uling kayabe na ka palagi. Wa mat magkasakit ya, Ginu, uling kayabe na ka, e na inyad keka, ote pa mawala. Bagkus, lagi yang kakapit keka. Lagi nang tatalnan ing kekang pangaku. Pero, apin na ini siguru, yari na, hanapin. Kayabe mu ne. Salamat king Banal a Espiritu na Balu ku, aliwa ya ku, at gebayan mu ku mu para asabi ku ing makananu ka kalugud at makananu mu keng elikwan ing buku kung pamilya anggaman ngeni. Dalangin ku mu, Ginu, kaulan mu ke pang matigik at talnan mu ke pa. Bitbitan me ing presensya mu. Lalu na potang aku nandili. Manatili mu ing pangaku mu, Ginu. Dakal pung dakal a salamat. Ini pu ing kakung samut dalangin king lagyu nang Jesus na kekatamung Ginung Dios. Amen.